Kuv twb xav tias kuv tsis yog teb koj no yom, kuv xav kuv tsis yog teb koj tab sis mas koj muab kuv rhuav ntau dhau, muaj tsis muaj los koj kwv hais li lawm. Koj rhuav kuv plaub tsib zaj video tsis tas li ntawd los tsis txaus koj siab koj tseem mus dag rau tom Facebook yom. Ces hnub no kuv qhia rau koj na, koj tias koj zoo cas thaum koj tsis tau nrauj koj tus txiv na, es koj twb hu mus tham thiab mus thab kuv tus qub txiv thiab na. Kuv tus qub txiv twb qhia kuv tas os. Koj mus hu mus thab nws, koj hu mus tham nws, koj hais rau nws tias koj tus txiv nej lub neej tes, koj tus txiv ruam ruam twb tsis txawj khwv nyiaj noj koj tes xwb. Nej lub neej muaj li ko los vim yog koj khwv tsis yog koj tus txiv khwv, koj tus txiv noj koj tes xwb. Yog tias kuv tus qub txiv nws kam yuav koj na ces koj yuav sib zog khwv kom nej lub neej zoo hlo na. Koj ntxias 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 kuv tus qub txiv li no tab sis kuv tus qub txiv nws hais tias koj laus zog koj tsis phim nws na es nws thiaj tsis kam tham koj xwb na. Nws twb qhia kuv tas, kuv tus txiv wb lam sib tso nyias mus nyias los tab wb tsis muaj qhov sib ntxub, muaj dab tsi wb tseem sib hu. Koj nim hais npaum luaj ko, koj nim tias koj mas nim yuav me khaub ncaws me tsheb txhua tsav txhua yam rau kuv, koj nim ntxias kuv kom kuv txhob tham koj tus txiv, koj nim ua zoo hais kuv na. Kuv cog kiag lus rau koj hais tias kuv ob lub qhov muag na, yeej tsis pom tias koj yuav dab tsi ntawm koj txhais tes cev rau kuv, koj yuav hais li ntawd rau kuv li os. Tias koj yuav mus dag luaj li no. Koj tus txiv thaum wb tseem sib tham nws yuav ub yuav no me ntsis rau kuv thiab mas tab sis nws yuav xwb ne, twb tsis yog koj yuav ne. Kuv ob lub qhov muag no twb tsis pom koj yuav kiag koj txhais tes koj cev kiag rau kuv. Koj twb tsis tau ua npaum li qhov koj hais ko rau kuv ne, cas koj yuav mus dag luaj. Tos tias koj tus txiv tias koj yog ib tug neeg dag, koj dag koj tus txiv txhua yam, koj dag koj niam pog txiv yawg no los muaj tiag lauj. Txawm koj cem cem kuv, koj niam cem kuv poj laib poj nrauj, khaus pim, pim khoob pim li ub li no na. Koj cem cem kuv li no, zaum no thiaj npam kiag koj lawm mog. Thaum koj cem kuv ntawd na kuv thiaj rau koj tias koj txhob cem kuv, tsam hnub twg ces npam koj tau poj nrauj li kuv no. Koj niam tias kuv tsis khaus pim thiab kuv tsis phem koj, kuv tsis tau poj nrauj li koj no. Ib zaug no tau ua kiag poj nrauj li kuv lawm, cem cem kuv poj laib tsis tau kiag ua, tau ua kiag poj laib li kuv lawm. Twb kom txhob cem npam no. Lub sij hawm thaum koj tus txiv nyuam qhuav sib paub na, koj hu xov tooj tuaj cem kuv na, koj twb tsis zoo hais kuv, koj cem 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 kuv cem mob li mob, wb twb tsis tau sib tham ntau, wb nyuam qhuav sib paub me saum Facebook los koj cem kuv raug mus kuv twb tham koj tus txiv. Koj cem kuv mas cem pim, cem qhov dev kiag xwb, cem mob li mob, kuv tsis txawj qhov koj cov lus thiab. Es kuv thiaj xav tias ces kuv muab diam sim tham soj no kuv thiaj li tham koj tus txiv na. Ces zaum no ces npam kiag khaus kiag lauj, tau ua kiag poj nrauj ib yam kuv lauj. Kuv mas tseem ua poj nrauj zaum ib xwb, koj twb ua poj nrauj zaum ob los. Koj niam tias koj twb nrauj txiv koj mam nrog nraug pw hnyav nyim tab koj txhob dag, koj tus nraug twb qhia tas. Neb twb pw thiab neb twb sib tham sib deev ua ntej thaum koj tus txiv neb tsis tau sib nrauj sav. Ces cem kuv yog poj laib, ib zaug no twb txawj ua poj laib twb txawj mus nrog luag tej txiv twb txawj mus nrog laib pw hauv hnyav nyim hauv tsev so lawm thiab mus. Twb tias txhob cem peb npam thiab khaus no. Kuv hais rau koj na, koj ntsuas hais lus tshaj tshaj thiab os. Tej lus koj hais dag li dag dag li dag xwb na. Koj niam dag tib ntiaj teb tias koj niam yuav ub yuav no, koj niam tuaj thov kuv plaub tsib zaug. Hu yus lawm, nej paub tias Tshaj Muas poj niam no na, nws deev hluas nraug, nws tsis tau nrauj Tshaj Muas nws deev hluas nraug lawm. Ib zaug no ces tib ntiaj teb paub ces nws txaj muag ces nws thiaj los hais npaum ub npaum no li ntawd no. Kuv twb xav tias kuv tsis yog teb koj no, tab sis mas yog tias koj hais ib ob zaj ces kuv tsis hais, tab sis mas koj hais plaub tsib zaj video tsis txaus koj tseem mus rhuav tom Facebook yom, ces kuv ua tsis tau na, kuv thiaj los teb koj ces txhob xav li cas. Es qhov no tsis yog qhov me xwb, yog tias koj tseem tshaj no thiab ces kuv tseem tshaj no thiab os. Kuv hais rau koj na, yog tias koj tsis xav muaj teeb meem ces koj tseg.